tomarlas como oportunidades para crecer y aprender. Al enfrentar los desafíos con esta mentalidad, transformamos los obstáculos en escalones hacia la automejora. Marco Aurelio, en sus Meditaciones, reflexiona sobre la naturaleza transitoria de la adversidad y nos recuerda que los momentos difíciles son temporales. Su famosa frase, "El fuego prueba el oro, la adversidad al hombre fuerte", encapsula la idea de que los desafíos son oportunidades para demostrar nuestra fortaleza interior y crecer a través de ellos. Cuando nuestros enemigos intentan mitigar nuestra paz, es allí cuando debemos ser más resilientes y no dejarnos perturbar. Para los estoicos, la sabiduría de la adversidad implica mantener la calma y la compostura en medio de las tormentas de la vida. Nos enseñan a no permitir que las dificultades nos abrumen, sino a enfrentarlas con